Iha fatin ida-ne'e, ne'ebé mak ha'u labele temi ida por ida. Exelentísimu Amu Kapelan da PNTL, Exelentísima Prezidente ASPNTL, Señora Manuela de Araújo, Exelentísima Vise-Prezidente ASPNTL, Señora Letícia Valente, Exelentísima Espoza hotu-hotu ne'ebé mak hamutuk iha fatin ida-ne'e. Haree ba efisiénsia tempu, ha'u sei lee ajenda enkontru ASPNTL nian ba ohin loron. Primeiru, rejistrasaun, la'o daudaun ona. Rua, liafuan benvindu husi MC, mak ha'u rasik la'o daudaun ona. Tolu, orasaun. Haat, liafuan benvindu husi espoza Segundu Komandante Jerál PNTL. Lima, liafuan badak husi Komandante Jerál da PNTL, no mesmu tempu loke enkontru. Neen, aprezentasaun kona-ba ASPNTL husi Prezidente ASPNTL. Hitu, foto hamutuk. Ualu, snack. Sia, aprezentasaun kona-ba papél PNTL husi Komandante Sentru Formasaun da Polísia. 10, husu no hatán. 11, almosu hamutuk. 12, ita sei distribui pakote karidade ba espoza no espozu sira ne'ebé mak agora daudaun moras hela. Ita hakat ba ajenda tolu, orasaun. Husu favór, ita hotu bele hamriik, ho respeitu tomak ha'u husu amu atu bele foti orasaun. Obrigada. Mai ita reza, husu Na'i ninia bensaun ba enkontru ida ohin, atu ho grasa Na'i Maromak nian, buat hotu ne'ebé mak ita planu, ita hakarak bele la'o oin. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Loos, ami agradese ba Ita-Boot ba loron foun ida tan ne'ebé mak Ita-Boot haraik ba ami. Iha momentu ida-ne'e ami atu hahú fila fali ami-nia atividade sira liuliu sorumutu ida-ne'e. Ami husu atu akompaña ami ho Ita-nia Espíritu Matenek. Ema ami ida-idak ninia laran no neon. Atu enkontru ida-ne'e, sorumutu ida-ne'e, bele la'o to'o rohan ho di'ak, no bele fó mós rezultadu ne'ebé mak di'ak ba ami ida-idak iha instituisaun ida-ne'e. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu, ita-nia Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Santo António, hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Obrigada ba amu. Por favór, tuur fila fali. Obrigada. Ita hakat ba ajenda haat, liafuan benvindu husi espoza Segundu Komandante Jerál PNTL, ba Señora Letícia, tempu no fatin Ita-Boot nian. Ami respeita ba Sua Exelénsia Komandante Jerál, no Segundu Komandante Jerál da PNTL. Ami respeita ba Exelentísimu Komandante Komandu Diresaun Supervizaun. Ami respeita ba Exelentísimu Inspetór Jerál. Ami respeita ba Amu Reverendísimu Kapelan. Ami respeita ba Exelentísimu Komandante Unidade Espesiál sira. Ami respeita ba Komandante Komandu Munisípiu sira. Ami respeita ba Exelentísimu Komandante Komandu Jerál Ataúro. Ami respeita ba Komandante Sentru Formasaun. Ami respeita ba Exelentísimu Xefe Departamentu sira hotu. Ami respeita ba Exelentísimu Xefe Gabinete sira hotu. Ami respeita ba Exelénsia Koordenadór Jerál ASPNTL, Señór Manuel de Araújo. Ami respeita ba estrutura ASPNTL husi nasionál to'o munisípiu. Ami respeita ba ofisiais superiores. Ofisiais subalternus, sarjentus, ajentes, no konvidadu sira hotu. Bondia ba ita hotu. Bondia. Ha'u, hamutuk ho Koordenadór Jerál ASPNTL, Señora Manuela de Araújo, hato'o benvindu ba señór komandante sira hotu no estrutura ASPNTL husi nasionál to'o munisípiu. Ami hatene katak ita-boot sira okupadu tebes ba servisu no mós fatin balu kondisaun ikus ne'ebé estrada ladún di'ak. Maibé ita-boot sira husik hela servisu no ultrapasa situasaun sira-ne'e, hodi mai partisipa sorumutu ida-ne'e. Dala ida tan, agradese tebes ba señores komandante no espoza sira hotu. Ita hotu hatene, ASPNTL hanesan asosiasaun ne'ebé halibur espozas. Espozas jenerais, espozas ofisiais superiores, espozas ofisiais subalternus, espozas sarjentus, no espozas sarjentus. ASPNTL nia vizaun, misaun no iha programa ne'ebé klaru, sira sei hato'o diretu husi Koordenadór Jerál ASPNTL, Señora Manuela de Araújo. Nu'udar feto, sempre iha responsabilidade ba família. Bainhira ita iha uma hanesan dona de casa, maibé iha mós papél importante ida ne'ebé ho responsabilidade boot hodi suporta ita-nia maridu, bainhira sira hala'o sira-nia knaar ka funsaun nu'udar ofisiál polísia. Iha tempu di'ak no tempu susar nia laran. Ita nu'udar dona de casa, ita iha formasaun espesiál ba servisu polísia nian. Maibé ita tenta aprende no komprende saida mak servisu polísia nian. Ohin loron, iha oportunidade di'ak tebes ita hotu halibur malu iha fatin ida-ne'e hodi rona direta alinhamentu husi Sua Exelénsia Komandante Jerál, oinsá papél Komandu Jerál hodi apoiu morál, materiál ba ASPNTL. No mós, ita mós sei rona aprezentasaun kona-ba papél PNTL nian, ne'ebé sei aprezenta husi Señór Komandante Sentru Formasaun Polísia. Ita hotu fiar no laran metin ba aprezentasaun sira-ne'e, hotu sei motiva estrutura ASPNTL hodi dezenvolve sesaun ida-ne'e sei di'ak liután agora no ba futuru. Mak ne'e de'it, ha'u-nia liafuan benvindu ba señores komandantes no espoza sira hotu. Dala ida tan, obrigada wa'in. Obrigada barak ba Vise-Prezidente ASPNTL, Señora Letícia Valente, ne'ebé mak hato'o ona liafuan furak balu ba ita. Ajenda tuirmai, liafuan badak husi Komandante Jerál PNTL, no mezmu tempu loke ita-nia enkontru. Ba Komandante Jerál, tempu no fatin ita-boot nian. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Uluk nanain agradese ba Aman Maromak tanba ita hotu iha saúde di'ak, vida naruk, ita bele hamutuk iha ita-nia fatin ida-ne'e, hodi hala'o atividade. Ha'u respeitu ba Señór Komandante Jerál, espoza, ba komandante supervizaun sira, ba komandante unidades, komandante munisípiu, xefe gabinetes, no mós ha'u, ya, ha'u respeitu ba espoza Señora Manuela, mas essa, né? Kuandu ha'u dehan ba, você vai. Ita kona hamnasa ne'e di'ak, di'ak. Tanba ne'e ha'u ita hamnasa. Ohin ba dahuluk ita hala'o ita-nia atividade ne'e, ne'ebé mak organiza husi espoza sira, sira iha hanoin ida atu nune'e bele organiza malu entre espoza sira, atu nune'e sira mós iha atividade. Primeiru, sira bele koñese malu di'ak liután. Segundu, sira mós buka atu hatene ita-nia servisu. Depois, terseiru, sira mós buka oinsá atu nune'e bele ajuda mós ba iha ita-nia membru sira, no mós ajuda ba iha komunidade sira ne'ebé mak presiza ita-nia tulun. Ita hatene katak ida-ne'e, asosiasaun ne'e foin harii, ita haree kona-ba ninia legalidade, ka legalidade hodi harii asosiasaun nian, to'o agora ita seidauk iha, maibé iha hela ninia prosesu para atu nune'e ita mós hodi rejista ba iha Ministériu Justisa, atu nune'e hodi hetan ninia legalidade. Hafoin ida-ne'e remata, bele sai hanesan baze legál ida para atu nune'e ita bele hala'o ita-nia atividade ne'e tuir lei. Maibé ita hanoin katak bainhira se ita hein hela ita-nia baze legál ne'e sai, maka ita foin halo buat ruma, dala ruma ita tarde. Tanba iha inísiu ida preparasaun ne'e presiza mós ita-boot sira-nia hanoin. Porque ita ko'alia ona ho parte jurídiku, buat balu ne'e maka sira hala'o ona, i depois de sira prepara, se iha mós envolvimentu espoza sira-nian, para atu nune'e hodi esplika mós kona-ba hanoin hirak ne'ebé maka ita-boot sira hanoin atu tau hamutuk hodi ita-nia asosiasaun ne'e bele la'o di'ak. Depois ita bele haree katak ita-nia asosiasaun ne'e, nia bele hetan ninia fundus ne'e husi ne'ebé. Será que fundus ne'e husi membru sira fulan-fulan halo kontribuisaun ka ita mós buka dalan husi parseiru sira ka sponsor sira para atu nune'e suporta atividade sponsor sira. Se hanesan fundus ne'e maka husi espoza sira rasik de'it, ne'e hanesan informate ba ami hotu. Tanba osan bele ba para bes hola han, ita han, ita han. Ba foto ba ema, depois ita rasik. Mas, em princípio, tanba ita hanesan na'in, ita tenke fó ita-nia kontribuisaun ruma, i depois, ida la to'o, ita husu ba iha ema sira seluk. Agora, ida ne'ebé maka atu buka ema sponsor sira hodi apoiu ita-boot sira, tantu komandante sira, tantu ha'u komandante jerál, subkomandante jerál, ba komandante sira, keta iha ema ruma ne'ebé maka laran rua prontu para atu suporta ita-nia asosiasaun ne'e, ita bele simu. Tanba apoiu ka suporta ne'ebé mak sira fó mai, la'ós hela ba iha asosiasaun, maibé asosiasaun hatutan de'it sira-nia liman para atu nune'e bele bá to'o iha ema ne'ebé maka loos, ema ne'ebé maka presiza. Ida fila fali mós, atu nune'e organiza malu para atu nune'e imi mós, señora sira mós komprende kona-ba servisu ami nian. Tanba dala ruma ami mai servisu dala ruma dadeer to'o tiha kalan, maibé funsionáriu públiku sira dala ruma to'o tuku 5 sira sai ona. Agora ami nian dala ruma to'o tuku 6, tuku 7 mós seidauk sai. Ami mai iha kantor, dala ruma komandante sira siap tiha ona ami. Hanesan, ha'u hanesan komandante jerál, komandante sira la siap, mas husi presaun husi leten ne'e iha. Komandante sira dala ruma hetan samada ka atensaun ka hirus husi sira-nia komandante direta sira. Depois, bá to'o iha uma tanba imi la hatene saida mak ami halo iha kantor, saida mak ami hetan iha kantor. To'o bá em vez atende ami di'ak bá, o bá ne'e para sira koitadu. Ne'e akontese, ne'e ka? Ida-ne'e dala ruma mós ami la hatene, maka ami enfrenta iha kantor, ne'e ka? Ne'ebé ami ne'e, ami hetan 2-0. Ya, kan? Kalau di Jepang, ita bá halo halo servisu, ita kantor la, ita bá halo, ya, pada selu di mana ne'e, kuandu halo betul masih, komandan. Masalah kontrola korban ne'ebá. Mas ha'u fiar katak ita sira-ne'e, ita iha hanoin ida de'it, para atu nune'e tantu husi instituisaun PNTL, apoiu. La'o hamutuk para atu nune'e suporta hodi fó servisu, susesu ba iha ita-nia servisu. Se lae dala ruma ita hatene iha Timor, ita moris kultura, dala ruma lia sasán mane, husu mós maka'as, ita bá maka'as, hodi lia sasán mane, tanba komandante administrasaun, hosi ne'e, tiu sira iha Ermera, sira nakasa de nia mane. Mas, agora ita ne'e, ya, ita la, se asisi buat sira-ne'e, mas, kuandu hanesan ita komprende malu, ita ko'alia ba malu, buat sira-ne'e, ita bele rezolve i ita mós bele prevene hanoin hirak ne'ebé mak dala ruma bele estraga ita. Hasil ida-ne'e maka introdusaun badak husi ha'u tanba ohin protokolu, señór Sampaio hatete, liafuan badak, mas haree limite uitoan, mas la iha buat, ita nafatin, ita suporta para atu nune'e ita-boot sira la'o, tanba ita-boot sira la'o mós bele ajuda ona ami. Tanba iha ne'ebá haree programa ida mós, imi mós bele halo atividade de ezersísiu, desportu ninian mós iha. Mas ha'u sujere para imi desportu ninian, imi hili atividade ne'ebé mak ringan-ringan. Saida kaman, evita ida futsal, dada tali ne'e. Ita-nia idade ne'e karik, ita lolo ain ita sela, bola sela sama. Depois ita tun ba rai, mós ita-nia bele toa. Mas, se karik hanesan iha atividade, mas, hanesan intensaun ne'e hakarak halo ba, para atu imi kontente. Tanba se lae, ho idade ida sira nian ne'e, ita buka atu manán ne'e, susar. Se karik hanesan, ya, envolve ita-nia oan sira, ya, ba reprezenta ami para atu nune'e avansa. Ita mak ba, ita depois, ne'e ita hela kedas. Maka ne'e, ita-nia, halo ita-nia enkontru dahuluk ba iha PNTL nian. Obrigadu barak ba Sua Exelénsia Komandante Jerál ne'ebé mak loke ona ita-nia enkontru. Ho respeitu tomak, ha'u konvida Sua Exelénsia Komandante Jerál PNTL ho Exelénsia Segundu Komandante Jerál PNTL atu muda fatin mai iha kraik, hodi bele akompaña ami-nia aprezentasaun. Obrigada. Ba ita hotu, favór hamriik. Obrigadu barak, ita hotu bele tuur fila fali. Ajenda tuirmai, aprezentasaun kona-ba ASPNTL, husi Prezidente ASPNTL. Ba Señora Manuela, tempu no fatin ita-boot nian. Di'ak, obrigada ba tempu ne'ebé MC fó mai ha'u nu'udar hanesan espoza Komandante Jerál PNTL nian. Ohin ha'u la presiza fó hato'o tan benvindu, ne'ebé husi ha'u-nia segundu nia espoza, ohin hato'o ona benvindu. Ha'u agradese tebetebes ba partisipante sira ne'ebé maka fiar ou simu konvite atu bele mai partisipa, atu bele rona mós ami-nia halerik, no mós ami-nia aprezentasaun kona-ba Asosiasaun de Esposa Polísia Nasionál de Timor-Leste. Iha ida-ne'e ha'u sei hato'o ha'u-nia respeita ba Komandante Jerál, ha'u-nia respeita ba Segundu Komandante Jerál PNTL, ha'u-nia respeita ba Komandante Operasaun, ha'u-nia respeita ba Komandante Komandu Pesoál i Formasaun, ha'u-nia respeita ba Komandante Administrasaun, ha'u-nia respeita ba Komandante Inspetór, ha'u-nia respeita ba Komandante Munisípiu sira hotu, no mós Komandante Departamentu sira hotu ne'ebé mak ohin marka prezensa iha fatin ida-ne'e. No hakuak boot ba espoza ASPTL. Dadeer di'ak ba ita hotu. Ha'u atu hato'o ha'u-nia aprezentasaun, ha'u sei introdús uitoan kona-ba espoza sira. Iha harii PNTL nian, iha 2022, ne'ebé Komandante Jerál husi Komisárius Paulo Martins, no mós ba troka fali ba iha Komandante Jerál tuirmai Komisárius Longuinhos, Komisárius Afonso de Jesus, iha ne'ebá seidauk iha espoza sira ne'ebé mak nia hanoin atu halibur malu. Maibé iha 2020, 2015, ne'ebé hetan kargu ida Komandante Jerál, Komisárius Júlio da Costa Hornai, no mós Segundu Komandante Jerál, Faustino da Costa, ne'ebé sira na'in-rua nia, komandante na'in-rua nia espoza, Señora Gisela, no mós Señora Anastasia, oh, Señora, deskulpa, Señora Lina Fernandes no Señora Gisela, sira na'in-rua iha hanoin ida komesa halibur ona espoza sira. Iha momentu ida ne'ebá, Señora Lina la bolu espoza sira hotu-hotu, maibé bolu de'it espoza ofisiais superiór sira, la bolu ba to'o iha munisípiu, maibé bolu de'it ba iha espoza sira ne'ebé mak hela iha Dili laran. Atu mai fó enkontru oan ida, atu nune'e oinsá espoza sira atu la'o ba oin. Iha momentu ne'ebá, Señora Lina ho Señora Gisela hato'o mai espoza sira, ita karik iha hanoin ida ita suku ita-nia farda ou kabaia ruma, atu nune'e prepara ba iha festa ou aniversáriu PNTL nian tuirmai. Momentu ida ne'ebá, sira mós sosa hena fahe ba espoza sira ba suku ona. Entaun, espoza sira komesa ba suku no mós halibur uitoan-uitoan. Iha ida ne'ebá, espoza sira mós hala'o mós atividade, hetan konvite husi espoza prezidente RDTL nian, ne'ebé hala'o vizita ba iha AFAMA. Entaun, ami husi espoza ofisiál superiór nian akompaña ba to'o hela ne'ebá, mas la to'o halo ba atividade ne'ebé maka barbarak, iha de'it vizita de'it. Entaun, iha momentu ida ne'ebá nia paradu tiha ona, troka fali ba iha komandante foun, komandante jerál foun, ne'ebé maka komandante Faustino da Costa hanesan komandante jerál, entaun ba fali nia espoza maka komandante, Señora Gisela, no mós segundu komandante jerál, Mateus Fernandes, nia espoza maka Señora Anastasia Seu. Entaun, iha ida ne'ebá sira-nia hanoin ida ne'ebé di'ak tebes atu halibur espoza sira hotu-hotu. Maibé halibur ne'e ba de'it ofisiais superiór sira. Iha ida ne'ebá sira kria enkontru ida. Iha enkontru ne'ebá ne'e bolu mós suporta husi gender PNTL nian. Sira mak suporta espoza sira hala'o enkontru ida iha ne'ebá, kona-ba atu hala'o, atu harii organizasaun ida. Entaun, iha momentu ne'ebá, ami espoza ofisiais superiór sira marka prezensa hotu iha ne'ebá, atu ko'alia kona-ba organizasaun espoza sira-nian. Entaun, iha ne'ebá, ami hala'o, ami harii mós estrutura, no mós programa ba iha espoza nian, iha ne'ebá estrutura ne'e, ami tama hotu iha ne'ebá, ha'u sei kaer ba iha seksaun desportu nian, no mós kolega barak mak ba iha seksaun kona-ba ekonomia, seksaun desportu agrikultura, seksaun ekonomia, relasaun públika, iha ida ne'ebá kona-ba estrutura SPN, espoza sira-nian. No mós atividade ne'ebé mak espoza na'in-rua hala'o, liuliu ba liu desportu mak barak liu. Entaun iha momentu ne'ebá, husi gender sira-nia programa, ha'u agradese tebes ba gender sira, sira fó apoiu maka'as tebes ba espoza. Iha momentu ne'ebá, loron feto, komemora loron feto nian, iha Aileu, sira hato'o karta ba espoza PNTL nian. Oinsá ita bá komemora iha loron feto nian iha Aileu. Entaun, iha ida ne'ebá ita mós hala'o atividade barak, iha ne'ebá hala'o atividade asaun karidade, no mós kona-ba desportu nian. Asaun karidade ne'e ami bá vizita oan-kiak sira, no mós desportu nian amizade. Amizade espoza sira joga hasoru feminina PNTL, no mós joga hasoru komunidade feto sira iha Aileu. Entaun, iha ne'ebá, graças a Deus, espoza sira hetan primeiru lugár hotu kedas. Iha ne'ebá joga futsal, ami hetan primeiru lugár, voli, ami hetan primeiru lugár, dada tali mós hetan primeiru lugár, hanesan ohin komandante jerál katak dehan todan, maibé ba espoza sira todan kokoto. Bele ka labele ami kokoto. Ba de'it iha labele mak tempat. Ida-ne'e mak atividade. Iha ne'ebá iha mós atividade te'in, lomba te'in nian, iha ne'ebá ami espoza hetan terseiru lugár. Terseiru lugár. Tanba ami bá la iha preparasaun. Entaun bá iha ne'ebá dehan espoza sira tuir. Oke, ba de'it, ita hatudu saida mak ita iha. Bakat saida mak ita-nian, ita hatudu to'ok, ya espoza sira bele ka labele, ita bá hatudu iha públiku. Ida-ne'e mak espoza sira hala'o, iha momentu Señora Lina, Señora Gisela ho Señora Anastasia nian. Tuir fila fali mai, iha atu loron aniversáriu PNTL nian, komandante Euclides, nia hanesan segundu komandante Dili nian, nia kria jogu ida, hakarak dehan atu komemora loron PNTL nian, entaun dehan tenke espoza sira hakarak tuir. Entaun ha'u hanesan seksaun desportu nian ha'u bá daftar, atu nune'e espoza sira koko ba took, hatudu took espoza sira-nia bakat. Iha ne'ebá ami tuir kona-ba futsal, no voleibol, mas graças a Deus nafatin espoza hetan primeiru lugár. Entaun, iha kegiatan ida ne'ebá ami tuir iha 2020. Iha 2020 ne'e atividade ida ne'ebé maka espoza sira kontente, sira mós iha kontente hanesan semangat mós para atu tuir kegiatan sira. Entaun, loraik, loraik, balu ne'ebé servisu, servisu, la servisu tuku 4 ona ami hein ona iha sentru formasaun ne'e, hodi terenu. Terenu voli nian, futsal ami tebe ba dala ruma sapatu balu semo tiha. Dala ruma bola mai ami haree, tau halai tiha tan. Mas ida-ne'e ha'u fó korajen nafatin ba espoza jerál Mateus Fernandes nia knaar hanesan komandante jerál. Remata, i troka fila fali ba komandante foun, maka komandante jerál foun, komisáriu jerál Henrique da Costa, no mós segundu komandante jerál, komisáriu. Iha momentu ne'ebá komandante na'in-rua simu ona kargu, entaun ami na'in-rua hanesan ferik-oan, ami na'in-rua buka malu ona. Bainhira sira na'in-rua simu ona tomada de posse, ami na'in-rua buka malu ko'alia. Oinsá ita kontinua fila fali espoza na'in-rua nia atividade ida ne'ebé mak para hela, ita na'in-rua bele atu kontinua halo di'ak liután. Entaun, iha ida ne'ebá mosu ideia ida-ne'e, ami na'in-rua hato'o ba ami na'in-rua nia katuas-oan. Ne'e ha'u la bolu komandante, ne'e internu. Internu, ami na'in-rua hato'o ba sira na'in-rua. Oinsá, wainhira kuandu ami na'in-rua atu halibur fila fali espoza sira, atu hala'o fila fali atividade ida ne'ebé mak paradu ona, atu kontinua fila fali, imi na'in-rua prontu para suporta ami na'in-rua ka lae. Sira na'in-rua hatán ba, imi na'in-rua la'o de'it bá, ami na'in-rua iha imi na'in-rua nia kotuk. Ami sempre. Ho korajen ida ne'ebé sira na'in-rua fó mai ami na'in-rua, entaun husi ida-ne'e ami na'in-rua iha ona hanoin ida atu halibur espoza sira hotu. Iha momentu ne'ebá iha dia 21 de abril, ha'u komesa telefone ona ba iha espoza sira, uluk nanain ha'u husu deskulpa ba espoza sira, ofisiál superiór sira, tanba ha'u la bolu hotu, maibé ha'u bolu de'it espoza sira ne'ebé mak iha Dili. Tanba ha'u hatene ona uluk-uluk nian kuandu espoza sira kuandu hamutuk, enkontru atu fó ideia ne'e dala ruma dadeer to'o kalan mós sei la hetan solusaun. Entaun iha ha'u-nia hanoin ida-ne'e, ha'u bolu de'it espoza sira ne'ebé mak iha Dili, atu bele sira mai suporta ami na'in-rua, no mós fó ideia kona-ba atu harii asosiasaun ida-ne'e. Entaun iha momentu ida-ne'ebá ha'u mós konvida komandante jenerál nian, tanba sira ha'u hanoin katak sira ne'ebé mak bele atu fó suporta maka'as liu ba espoza sira wainhira espoza sira hakarak atu la'o ba oin. Entaun iha ne'ebá ha'u konvida komandante jenerál nian, no mós espoza ofisiál superiór sira, iha ne'ebá ami ko'alia kona-ba asosiasaun. Ha'u esplika ba espoza sira. Kuandu ita la harii asosiasaun, oinsá espoza bá la'o ba oin? Tenke iha asosiasaun ida atu bele halibur espoza sira hotu. Atu nune'e espoza sira iha ke hamahun ida ka, ou ba espoza sira atu bele sira bele la'o ba oin ne'e dehan katak, oh, ita iha asosiasaun ida. Dala ruma ita seidauk harii asosiasaun, ita bolu de'it espoza ida, ida-ne'e mai, ida-ne'e la mai. Entaun, ida-ne'ebá, momentu ida-ne'ebá, ami espoza na'in hira deside ona, ita-nia espoza ne'e ita fó naran Associação de Esposa da Polícia Nacional de Timor-Leste, ASPNTL. Iha ida-ne'ebá, ami termina mós oinsá loron kona-ba ASPNTL nian, oinsá logo ASPNTL nian, no mós kona-ba atividade ASPNTL nian, fardamentu kona mós ba ASPNTL nian. Tanba liuliu kona-ba fardamentu ne'e, iha ne'e dala ruma espoza sira ida-idak ba suku ninian, mosu mai kór oioin, la hanesan. Entaun, husi asosiasaun ida-ne'e atu determina uniforme ou farda ida ne'ebé maka loos, farda ida ne'ebé maka atu espoza sira uza, husi ajente to'o mai ofisiál superiór sira tenke hanesan. Labele fali ida kór ida nian, ida kór nian. Entaun, ida-ne'e mak ami harii ona, ami halo ona ba iha asosiasaun. Ha'u fiar katak asosiasaun ida-ne'e, ita la'o ba oin daudaun ona. Depois, husi asosiasaun ida-ne'e, ami sei entrega ba iha Komandu Jerál, atu fó ba iha jurídiku Komandu Jerál nian, atu bele haree kona-ba ami asosiasaun ida-ne'e, hodi halo estatutu ida, hodi bá rejista sai ba legál. Atu nune'e espoza sira bainhira la'o, ho buat ne'ebé legál, ho buat ne'ebé legál. Di'ak, ida-ne'e mak ha'u-nia introdusaun kona-ba oinsá halibur espoza sira, no mós oinsá atu halo, harii ASPNTL, husi ida ha'u sei aprezenta liután kona-ba ASPNTL ne'e mak ida halo sá. Di'ak, ASPNTL, Associação da Esposa de Polícia Nacional de Timor-Leste. Iha ASPNTL nian, iha vizaun, iha misaun, no mós iha estrutura, no mós iha programa atividade nian, no mós iha fotografia ne'ebé mak ami hala'o atividade. Iha misaun, iha vizaun, vizaun ASPNTL nian, iha ida-ne'ebá. Hamahon parseiru ou espoza, espozu, sira atu moris iha naran unidade. Asosiasaun nia hanesan karik dehan uma ida. Nia atu halibur espoza sira hotu, signifika la'ós ofisiál superiór nian de'it. Maibé husi ajente espoza, husi espoza, espozus, husi ajente mai to'o ofisiál superiór sira. Uniformiza atividade parseiru ou espoza, espozu sira iha apoiu nasionál. Ida-ne'e maka vizaun husi ASPNTL nian. No mós iha misaun ASPNTL nian. Iha misaun ASPNTL nian garante kualidade servisu parseiru espoza, espozu sira-nian. Tau matan ba PNTL ne'ebé uniformizavel. akonsellamentu, étika, morál, moris saudavel no performance pesoál. Ida-ne'e mak misaun no mós vizaun PNTL nian. Iha misaun no mós vizaun, ou vizaun no mós misaun PNTL nian, ami mós buka logo ida tau ba iha ami-nia ASPNTL. Logo, husi logo ida-ne'ebá, iha lafati, iha tais, iha hare, no mós iha loro-matan. Iha lafati hatudu katak uniformiza karakter, katak iha uma-kain ida, iha dapur sempre iha lafati. Inan-feto ida wainhira nia tama iha dapur, sempre lafati ne'e iha nia uza para atu tau hahán, tau foos, hili foos, bele mós tau modo. No mós ba hare, nia reprezenta humanidade, nia mós sai ba hanesan hahán ne'ebé sabór, ou ita han fó ba ita-nia isin. No mós loro-matan, nia fó naroman ba ita, hanesan ohin ita-nia vizaun, fó naroman ba espoza sira. No mós tais ida-ne'e signifika katak reprezenta kultura Timor nian. Wainhira ita Timor sei la haluha kultura ita Timor nian, entaun ami espoza iha hanoin ida. Tais ne'e sempre tau, tanba iha ami-nia uniforme mós ami sei tau ida kultura Timor nian. Tuirmai iha logo, no mós iha estrutura. Iha ne'ebá, estrutura ne'e ha'u la hili ba iha labor hotu ofisiál superiór sira. Maibé bolu hanesan ohin ha'u hatete, ha'u bolu de'it ofisiál superiór nia espoza sira ne'ebé mak hela iha Dili. Ami mai enkontru iha dia 21 de abril 2023, iha ne'ebá ami harii kedan estrutura. Iha ne'ebá estrutura ne'e maka Prezidente ASPNTL, Vise-Prezidente ASPNTL, no mós Konsellu ASPNTL, ida ne'ebá ami foti ba espoza, espoza komandante jerál sesante sira-nia espoza sai nu'udar konsellu ba iha ASPNTL nian. No mós iha ida ne'ebá estrutura finanseira nian, administrasaun no sekretariadu, no mós iha seksaun edukasaun saúde nian, seksaun relasaun públika, seksaun ekonomia, seksaun desportu, arte no kultura. Ida ne'ebá ha'u sei la temi naran, ha'u ko'alia kona-ba estrutura, husi ida husi ikus ida aprezentasaun, ha'u sei bolu sira ne'ebé mak tuir estrutura sei mai iha oin, ha'u sei aprezenta ba ita-boot sira hotu. Atu nune'e koñese kona-ba estrutura ASPNTL nian. Iha ne'ebá iha mós seksaun Sentru Formasaun Polísia nian, no mós munisípiu, três munisípiu no RAEOA, no três unidade UEP. Sira-ne'e mak tuir iha estrutura. Kona-ba iha estrutura sira ida ne'ebá, espoza sira. Sira sei hatama, sira sei halo sira-nia planu atividade. Iha sira-nia planu atividade ne'e sira sei hato'o mai iha prezidente no mós vise-prezidente ASPNTL nian, atu nune'e haree atividade saida de'it mak atu hala'o ba iha tinan tolu ami na'in-rua sai nu'udar prezidente ASPNTL nian. Iha ne'ebá ha'u ko'alia kona-ba seksaun edukasaun nian, iha seksaun edukasaun nian ne'e, husi ida sei fó edukasaun, sei fó formasaun, sei fó formasaun hanesan ohin Komandante Jerál hato'o ona, liuliu papél PNTL nian. Atu nune'e espoza sira bele koñese liuliu sira-nia espoza, espozu sira-nia servisu iha terrenu. Dala ruma barak mak akontese ona, katuas-oan fila bá, buat ne'ebé maka katuas, liafuan ne'ebé maka katuas-oan simu, la'ós ho domin, maibé mak ida bá ne'e mak ho kasar de'it, kasar de'it. Entaun presiza iha koñesimentu atu hatene knaar ita-nia katuas-oan sira-nian. Deskulpa. Iha papél ida-ne'e, husi ida formasaun tuirmai, ita simu kedas formasaun kona-ba papél PNTL nian husi ida ida-ne'e, sei hato'o husi sentru formasaun. No mós kona-ba konseling, konseling iha ne'ebá dala ruma, hanesan ohin ita hatete katak, ita-nia vizaun hamahon no fó naroman ba espoza, espozu sira. Karik iha espoza, espozu sira iha problema ruma iha uma laran, ho katuas-oan, ho ferik-oan, la presiza bá to'o iha komandu. Mai iha asosiasaun, hato'o ita-boot sira-nia problema. Ami estrutura prontu atu rona ita-boot sira-nia lian, husi ita-boot sira-nia difikuldade, ita-boot sira-nia problema, ami sei hatutan, ou ami sei bá hato'o iha komandu atu buka solusaun kona-ba ita-boot sira-nia problema. Ida-ne'e mak ami tau ba iha edukasaun nian ne'e iha konseling. No mós ba iha saúde nian, iha planu ne'ebá, sira sei, iha seksaun saúde nian sei halo mós check up ba espoza sira, liuliu inan-feton sira, ne'ebé ita hatene iha ita-nia Timor laran ne'e, moras feto nian mak agora barak loos. Entaun presiza espoza sira halo check up ba sira-nia moras, no mós ba espozu sira, karik moras sei halo check up, ida-ne'e mak kona-ba saúde nian, no mós kona-ba relasaun públika nian, iha relasaun públika nian ne'e, ita hatene katak nia seksaun ida-ne'e, sira sei bá foti dadus, ou karik iha atividade sira tuir bá, para atu hatene, atu determina fatin ida ne'ebé mak atu hala'o atividade asaun karidade nian, ou fotografia, ida-ne'e mak iha seksaun relasaun públika nian. Tuirmai iha seksaun ekonomia. Seksaun ekonomia nian iha ne'ebá planu ne'ebé maka husi estrutura seksaun hato'o mai, seksaun ekonomia nian hato'o mai, ida-ne'e mak atividade atu hala'o kooperativu, arisan no mós kas. Iha ne'e ha'u atu husu ba espoza komandante munisípiu sira-nian, kona liuliu ba arisan, ita labele atu obriga ita-nia membru sira. Ita fó buat ne'ebé mak sira bele. Labele atu dehan arisan tenke mai 20 dolar, ne'e labele. Sente katak dehan ida-ne'e todan tebes. Ita la'o ho ida ne'ebé osan ki'ik. Tanba objetivu arisan ita mai ne'e atu halibur. La'ós dehan ita mai para atu fó osan boot, atu hetan kedan osan ida boot, sai bá atu hola kedan buat ida, lae. Maibé, objetivu arisan nian ne'e atu halibur espoza sira, mai wainhira dala ruma ita bele konversa ba malu, dala ruma iha problema ruma ka saida ruma ita labele atu ko'alia, entaun iha espoza sira ne'ebá ita bele ko'alia ba malu. No mós ita konta istória, atu bele halakon buat sira mak iha, dala ruma iha ita-nia uma halo ita-nia oan, ita-nia katuas-oan halo ita-nia oan fatuk moras tiha ona. Entaun ho arisan ida-ne'e ita mai ita bele ko'alia terbuka, bele halakon hotu ita-nia stress. Ne'ebé labele hanoin katak dehan arisan ne'e ita mai ho osan montante ida boot. Ita mai de'it ho montante oan ida ki'ik, maibé nia fó vantajen ida ne'ebé di'ak ba ita espoza sira. Ida-ne'e mak kona-ba arisan nian, no mós kas, husu kas ne'e karik bele labele osan boot kedan, osan ki'ik de'it, ida ne'ebé ami estrutura hala'o ona, ami-nia arisan 10 dolar, no kas 2 dolar. Di'ak. Seksaun desportu nian iha ne'ebá ne'ebé nia planu ou programa ne'ebé hatama, iha desportu nian sei halo jinástika ba espoza sira sesta-sesta. Tanba iha sesta ne'e ami atu konfirma ba iha feminina PNTL sira, Komandu Jerál atu husu oinsá kona-ba jinástika ne'e ami atu mai dadeer ka loraik. Tanba espoza barak mak servisu. Entaun, ami husu karik bele loraik tuku 5. Atu nune'e ami sai servisu hotu, mak mai ita olahraga uitoan, tuur halimar, ko'alia halimar, oras to'o ita bele fila ona. Tanba iha sesta, sábadu, fim de semana. Ida-ne'e mak ami foti ba iha jinástika nian no mós desportu. Kona-ba desportu nian, ami sei hakarak halo amizade, joga amizade, hanesan ohin ami dehan ona, vôlei-bola, dada tali, futsal. Ohin komandante dehan labele todan, maibé ami dehan koko ba de'it. Tanba ha'u brani ko'alia tanba espoza sira husi ha'u kotuk dudu maka'as. Sira dehan mana ko'alia de'it, ami prontu, ha'u dehan ha'u loos ona, ita bá de'it. Bá monu ita. Ne'ebé ita la'o de'it bá. Espoza sira haree hanesan ne'e, mas maka'as mak ne'e, komandante sira. Ne'e tama ba bola, bola mai ne'e sira suta bola ne'e la hatene, bola ne'e ba loos ka loos ka. Sapatu katik, sapatu husik hela halai ba, suta nafatin hela de'it. Dala ruma bola mai, ita gawang ne'e, bola mai atu mai hamriik, agora atu halo nusá. Hanesan ne'e, ba de'it, lalika ta'uk. Saroto de'it ba, deve atu kona ain, atu kona sira ba de'it. Mas ha'u fiar katak espoza sira-ne'e, di'ak, sira semangat. Kuandu temi desportu, desportu ne'e sira semangat ba ema. Nah, jadi ema planu kona-ba desportu nian, desportu nian atu nune'e halo kria amizade, kria amizade ida sei dala ruma sei jogu amizade ho AFAMA, ho asosiasaun seluk sira, mós bele, wainhira iha seksaun nia sei hatama planu mai, mak ida-ne'e atu hala'o ba iha atividade desportu nian, no mós ba iha kultura nian, iha ne'ebá sei kona-ba relijiaun nian, ami sei hala'o kona-ba retiru, no mós koru ba iha igreja, ne'e iha relijiaun nian, no mós kona-ba sosiál nian, ami sei halo asaun karidade, ida ne'ebé mak agora ami hala'o tiha ona iha semana, fulan. Semana kotuk liubá, até semana hira ona, ida ne'ebé mak ami foti, objetu ida ne'ebé mak ami bá maka membru PNTL sira ne'ebé moras, no feto faluk sira, ba ospitál, no mós ba hospital. Tanba ami foti membru, ami dehan hanesan ne'e, ita hadi'a uluk ita-nia uma laran, depois ita foin ba liur. Entaun, husi asaun ida ne'ebé mak ami hala'o ona, ami hetan mós sponsor husi kompañia rua no asosiasaun ida, husi kompañia Lefi, ne'ebé mak nia fó ajuda sponsor mai, kona-ba manu-tolun dos haat, no mós kompañia Mie Sedaap 200 dos, no mós husi asosiasaun xinezes iha Timor nian, ami hatama karta ba iha ne'ebá, entaun sira mós fó sasán ne'ebé mak lubuk ida, entaun husi ida-ne'e mak ami hala'o ona asaun karidade, no mós sei iha uitoan iha ne'ebá, tanba ami hein, tuir loos husi membru PNTL, ami sei dehan hala'o uma laran uluk, maibé hein dadus, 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 ida husi PNTL nian la tama to'o agora de'it. Husu komandante dehan fó dadus mai atu nune'e ami haree sasán sira atu distribui ba, hein la mai. Entaun tau sasán sira-ne'e, ami dehan di'ak liu ita la'o uluk tiha lai ba iha Hospital Nasionál. Iha Hospital Nasionál ne'ebá ami bá vizita iha maternidade. No mós ba inan-feto sira ne'ebé mak hetan moras feto nian. No mós ba iha psikiater, ami fó ajuda ba sira psikiater, sira mentál nian. No mós ba staff sira dudu oksijéniu, ne'e ami mós ami ajuda fó iha ida-ne'ebá. Entaun, husi atividade asaun karidade nian ami hala'o ona iha ne'ebá. Entaun, iha tuir fali mai atu bá haree iha membru nian. Ida membru nian ne'e mak sasán sira-ne'e ami prepara hotu ona. Orsida, komandante sira sei bá foti, mas uluk nia na'in ha'u husu deskulpa. Dala ruma ami fó sasán sira ne'ebé mak la tuir ita-boot sira-nia dadus. Tanba ami haree mós bi, ou sasán ne'ebé mak ami hetan, nia limitadu loos, ami sei fó uitoan de'it, maibé ami la promete. Karik ami hetan tan karik sponsor balu mak fó mai, ida-ne'e ami sei atende hotu, tuir dadus ne'ebé mak komandante sira hatama mai. Di'ak, ida-ne'e mak husi beta sei fahe ba kona-ba asaun karidade nian. I tuir fila fali mai programa prioridade nian, iha ida-ne'ebá maka garante kualidade servisu parseiru sira-nian, hakbiit espoza sira hotu nia koñesimentu, dezenvolve kapasidade hodi fó apoiu ba parseiru nia knaar nu'udar PNTL, uniformiza uniforme PNTL, ASPNTL nian. Hanesan ohin ha'u esplika tiha ona, kona-ba hala'o atividade nian, ne'ebé ohin ha'u esplika tiha ona, ita bele tama de'it ba iha farda. Ya. Iha ida-ne'ebá, kona-ba uniforme ASPNTL nian ami deside ona. Iha saia no iha oin tolu, iha ba acara ofisiál nian, iha acara ida ne'ebé mak atividade loroloron espoza sira tuir, no mós kona-ba desportu nian. Iha ida-ne'ebá kona-ba ofisiál nian ka, ou ida ne'ebé maka la'o ba atividade nian, ne'e mak hanesan ita haree iha foto ne'ebá ne'e, saia ho bluza. Agora ami hatais hela daudaun ona, ida-ne'e la iha osan husi komandu, la iha osan husi fundus ASPNTL, ida-ne'e osan espoza ida-idak nian no kasu. Inisiativa espoza sira-nian ida-idak, maka suku de'it. Iha ne'ebá saia no bluza, aban-bainrua ita sei kria mós ita-nia emblema. Emblema ne'e mak hanesan ASPNTL nian, ida-ne'e ita sei prega ba ita-nia faruk bola ne'e, atu hatudu katak iha ASPNTL mak ida-ne'e. No mós sapatu metan, ho pasta metan. Ida-ne'e ba bele tuir atividade hanesan arisan, ou ka halo asaun karidade ruma, ou hetan konvite ruma husi asosiasaun ruma ba partisipa, ida-ne'e bele ita uza de'it saia ho bluza, la presiza kabaia. Tuir fali mai, ida-ne'e mak tama ba ofisiál nian. Iha ne'ebá kabaia no tais selendang. Tanba uluk nian, karik kabaia ne'e ne'e, dehan de'it hatais kabaia nia kór azúl. Entaun ba dala ruma azúl ida oin seluk nian, mosu mai kór oioin la hanesan. Entaun husi asosiasaun ida-ne'e ami determina ona kabaia nia kór ida de'it, nia modelu ida de'it, no mós tais kór motif nia modelu ida de'it, selendang mós hanesan, no mós sapatu ho pasta. Tuir fila fali mai ba iha desportu nian. Iha desportu nian ne'ebá ne'e ne'e, espoza sira mós gengsi. Tau gaya, gaya. Iya. Ne'e hanesan ezemplu de'it, ezemplu de'it. Mas grasas a Deus, karik komandante sira hanoin, jadi ita hola took ida-ne'e foto ho ita-nia espoza sira tapa, hodi dehan, ya, seksi. Ida-ne'e desportu nian, desportu nian, hanesan komunidade hamnasa ita, olha, serius demais, ita hamnasa, hanesan ohin komandante dehan hamnasa ne'e ita bangka nia saúde. Entaun, iha momentu ida-ne'e mak ita-nia uniforme ba, ou fardamentu kona-ba SPMT nian, no mós iha fotografia balu ne'ebé maka kona-ba ASPMTL nian, atividade ne'ebé maka ami hala'o, hanesan ohin ita hatete katak dehan ita-nia espoza sira kuandu karik hetan konvite, hetan konvite ba tuir acara ruma, ita espoza sira bele tuir. Maibé haree lai konvite ida-ne'e oinsá nian, acara ida-ne'e oinsá nian. Acara ida ne'ebé mak konvite mai dehan bá ho espoza, espoza prontu para atu tuir ita-nia espozu sira bá tuir acara ida-ne'e. Mas kuandu dehan se karik iha konvite ne'e mak dehan espoza sira la tuir, pasiénsia, ita karik ini, iha uma sira mak bá. Sira bá, han dosu tiha fila mai lalika fó han ona. Sira han tiha, ne'e ke lalika fó. Kuandu sira lakohi lori ita dehan hanesan ne'e, lakohi lori ami, bá han bá. Mas fila mai, nia bikan, ami doku tiha. Ida-ne'e hanesan dehan ko'alia kómiku kan. Ya, ida-ne'e maka fotografia ida-ne'e, ida-ne'e iha dia 21 de abril, ami espoza ofisiál superiór sira ne'ebé mak ha'u bolu de'it, mai para atu tuur, atu harii asosiasaun ida-ne'e, ASPMTL, ne'e maka, ne'e primeira vez ida-ne'e, ami ASPMTL, iha ne'ebá, ami bolu mós komandante jenerál mai hotu, ami na'in hira iha ne'ebá. Momentu ami enkontru iha ne'ebá, vizita mós husi komandante jerál, ho segundu komandante jerál, atu bá haree ami-nia enkontru. Entaun ami enkontru iha ne'ebá, ami determina dehan katak to'o de'it meiudia, ne'ebé ami han dosi de'it. Mas ami ko'alia barak liu, meiudia tiha komandante ne'e informa gente ona dehan fila bá han, ami dehan ami-nian seidauk hotu ida. Ne'ebé ami kontinua de'it. Mas ha'u agradese tebes ba komandante Jenner, nia prontu para apoiu hahán ba ami espoza sira, ami han meiudia, ami bele atu halo as PNTL ne'e atu bele ko'alia hotu kedan tiha. Entaun momentu ne'ebá tolo-kraik mak ami foin fila. Komandante na'in-rua ne'e dehan, nusá mak imi-nia enkontru ne'e liu tiha fali ami-nia servisu. Entaun ha'u dehan hanesan ne'e. Dehan feto, feto ne'e kuandu wainhira tuur, nia ko'alia objetivu ne'e ba ida-ne'e, mas para tiha, nia konta tiha fali istória. Entaun ida-ne'e dai, depois para tiha, kontinua fila fali. Ida-ne'e mak atu hotu ba la hotu. Ne'ebé imi mane sira-ne'e tenke pasiénsia atu hasoru espoza sira. Ya, ida-ne'e enkontru ba dala rua nian. Enkontru ida ne'ebé tama ba iha finaliza nian kona-ba ASPNTL. Ida ne'ebá ami termina loos ona kona-ba ASPNTL nian, kona-ba loron ASPNTL nian, logo ASPNTL nian, vizaun, misaun, estrutura, no mós ba fardamentu atividade ASPNTL nian. Ida-ne'e fotografia ba segundu enkontru nian. No mós foto ne'ebé mak tuir-tuir mai ne'e, ida ne'ebé mak atividade espoza sira-nian, ho sesante sira momentu remata sira-nian NAF, hanesan komandante jerál, no simu fali komandante foun, iha mós misa no mós komemora loron aniversáriu PNTL nian, iha dia 27 de março 2023. Ne'e iha ne'ebá iha atividade jalan santai. La'o tiha ona no mós iha ne'ebá fotografia nian ne'ebé komandante jerál hetan konvite husi Baucau, atu bá partisipa misa tomada de posse, Amu Bispu foun ha'u-nian, entaun wainhira iha ne'ebá ha'u husu ba komandante, ida-ne'e ba de'it komandante mak bá ka espoza bá. Entaun komandante dehan lae, ida-ne'e espoza. Ha'u dehan entaun se espoza ha'u butuh partidu. Ne'e ha'u la fó nia mesak ida. Entaun ami na'in bá to'o iha Baucau, iha mós komandante nia planu ida enkontru ho Bo. Entaun bá iha ne'ebá, ha'u dehan ne'e kan la'ós ha'u-nian. Ne'e komandante de'it, husi komandante mak bá de'it, maibé husi komandante Bob dehan, labele, mana mós tenke bá partisipa. Ha'u dehan obrigada, entaun ha'u tenke bá tuur iha ha'u-nia katuas-oan nia sorin. Tuur domin, tuur domin ba katuas-oan, dehan ó servisu maka'as, ha'u hela ó-nia sorin. Ó labele, feen labele fraku. Forte nafatin atu hala'o ó-nia servisu. Ida-ne'e komandante jerál. Ida-ne'e segundu komandante jerál, Pedro ho nia espoza, bá tuir, hetan konvite ida bá tuir, kona-ba kultura NTT, Indonézia nian, ida-ne'e hetan konvite, na'in-rua bá tuir iha ne'ebá reprezenta husi PNTL nian, sira na'in-rua iha ne'ebá mós bá hatudu identidade ita Timor nian. Hatais ida ne'ebé kapás. Oh, iha hotu, loos. Mas lae, ha'u haree hanesan komandante unidade, ha'u-nia espoza ne'e, ne'e husi ida NTT nian karik. Tanba mana kan husi ne'ebá. Ne'ebé reprezenta husi Malaka, loos to, komandante? Ha'u reprezenta husi Timor nia adat. Oh, deskulpa, deskulpa. Timor nian, entaun ne'e kapás tebes, na'in-rua reprezenta iha ne'ebá, no mós komandante jerál. Tuir fali mai ida-ne'e atividade ba espoza Primeiru-Ministru ne'ebé maka mate, ita-nia espoza sira, momentu ne'ebá ne'e, ha'u la iha ne'e, maibé dirije husi espoza segundu komandante jerál nian, no mós espoza sira seluk ne'ebé mak iha laran, reprezenta husi ASPNTL nian ba hala'o fó sentimentu ba iha Primeiru-Ministru, iha nia rezidénsia, no mós iha misa loron, ou misa 40 hari nian, ida ne'ebá ami mós bá partisipa hotu, espoza sira bá partisipa. Husi fotografia ida-ne'e hatudu ba espoza sira katak ita prontu saida de'it. Wainhira ita hetan konvite, mai mak dehan espoza sira bá tuir, ita tenke prontu para atu tuir. Ha'u fiar katak ita-nia atividade mós barak, iha uma, iha kantor, barak. Maibé ita fó tempu uitoan atu nune'e bá partisipa atividade ida ne'ebé mak ema konvida ita. Iha ida-ne'ebá, ha'u ho segundu komandante nia espoza, komandante jerál, segundu komandante jerál, ami partisipa loron UPM nian. Iha momentu ida-ne'ebá, espoza husi komandante UPM nian telefone mai konvida dehan hakarak ha'u atu bá ko'alia buat ruma ho sira kona-ba sira-nia farda atu hatais ba iha loron UPM nian. Entaun iha ne'ebá ha'u mós marka prezensa, tanba ha'u folga hela. Iha ne'ebá sira husu dehan oinsá ami hatais hanesan ne'e bele ka lae. Ha'u dehan ida-ne'e ba intern ita-boot sira-nian bele de'it. Maibé labele sai sees husi nasionál. Ida nasionál nian mak determina ona iha ASPNTL. Maibé intern nian ita-boot sira hakarak tau kabaya nia kór atu par ho espoza sira, bele. Entaun sira husu dehan bele ka lae, espoza na'in-rua komandante jerál ho segundu nia espoza bele tuir hanesan ami-nian ka lae. Ami dehan ami na'in-rua koko to'ok, bele ka labele, ami na'in-rua bá de'it. Ne'ebé hanesan komandante jerál dehan, osan ida simu mai ne'e, ami bá hamutuk ida-ne'e. Fila bá kantor tahan mós jadi. Yang penting ami na'in-rua dukung espoza sira. Di'ak, tuir fila fali mai iha fotografia ida ikus nian, vizita ne'ebé nafatin, ami na'in-rua komandante jerál bá iha komandu, primeiru vizita ne'ebé iha komandu Aileu nian, iha ne'ebá komandante jerál enkontru ho membru PNTL sira, ha'u hanesan prezidente ASPNTL no mós espoza komandante jerál nian, enkontru ho espoza munisípiu Aileu nian, iha ne'ebá sira kontente tebetebes, tanba sira dehan foin primeira vez espoza komandante jerál hakbesik ba sira, ha'u mós dehan grasas a Deus. No mós suporta ita-boot sira-nian atu nune'e ami na'in-rua, hanesan espoza komandante jerál no mós segundu komandante jerál, atu bele la'o ba oin. Ami na'in-rua sei la la'o mesak, maibé ho suporta dukungan mós espoza sira hotu. Iha ida-ne'e mak ohin ha'u dehan ne'e, ami halo asaun karidade ba ospitál nian. Iha ida-ne'ebá iha polísia feminina PNTL mós bá ajuda. Ami espoza sira mós bá, packing de'it sasán ne'e to'o tiha loraik mak foin fila. Kalan, to'o tiha kalan. Iha fotografia ida-ne'ebá, hanesan ohin ita Momentu ne'ebá sira mai hala'o tiha enkontru ho ami, sira husu tiha dadus, no mós sira husu tiha saida mak ami atu husu, ko'alia hotu tiha, sira husu fila fali ami tenke bá enkontru fila fali ho sira iha sira-nia rezidénsia. Atu nune'e ami hato'o ami-nia objetivu hala'o atividade ba sira-nia membru sira atu bele apar. Bainhira sasán ne'ebé mak fó mai ne'e, ami hala'o duni ka lae. Entaun, momentu ida-ne'ebá, ami espoza na'in hira husi tuur iha estrutura ASPNTL nian, ami bá hato'o ami objetivu hala'o atividade ida-ne'e, husi ida-ne'ebá kedan sira entrega mós sasán, ami mós halo asina, atu nune'e servisu hamutuk, sira dehan prontu atu sponsor ASPNTL iha tempu saida de'it. Ne'ebé sira husu, ami dehan karik bele fulan tolu-tolu ami sei hatama nafatin proposta atu husu ita-boot sira-nia tulun, sponsor nafatin mai para ami bele hatutan fila fali ba ema ne'ebé mak presiza ita-nia tulun. Tuir fali mai, iha atividade ba husi hetan sponsor sira-ne'e, ami hala'o asaun karidade ba Hospital Guido Valadares, ne'ebé mak ami vizita ba iha maternidade, ba iha inan sira isin-rua, inan sira ne'ebé mak foin partus. Tanba ami sente katak dehan ita espoza, hanesan mós feto ida, inan ida. Temi ona dehan kaben-na'in ita sempre iha oan. Saida mak ita sente wainhira ita hahoris labarik. Entaun sira mós sente hanesan. Entaun ho prezensa ami espoza sira-ne'e iha ne'ebá atu fó korajen ba sira atu bele kontra funu ida ne'ebé mak sira hasoru. Ya, ida-ne'e mak sasán ami lori entrega ba espoza sira, no mós ami bá iha espoza sira ne'ebé maka iha fatin ida. ginekologi nian, ida-ne'e kona-ba moras feto nian, ida-ne'e mak barak tebetebes agora akontese iha feto sira, ida-ne'e ami mós bá vizita iha ne'ebá, ami fó mós sasán balu, nesesidade ida ne'ebé mak sira presiza, ami bá fó ba iha sira, no mós ami bá iha sira psikiatra, bá iha sira psikiatra ne'e, sira mentál, ne'e ami bá to'o iha ne'ebá, ami mós ta'uk. Tanba ami dehan ida-ne'e to'o bá mak sira mai nakratak de'it, ita halai semo la. Entaun ami iha ne'ebá, ami dudu sé, ami dudu segundu komandante. Nia dehan, mana, mana iha oin, ha'u iha kotuk, ha'u dehan lae. Alin iha oin, agora ha'u iha kotuk. Entaun, bá to'o iha ne'ebá, ami tama, ami husu mana Wensi, oh, sira iha ne'ebá, ami dehan, ida-ne'e ami tama bá, keta sira rakut ami ka, sira baku, sira lae, ida-ne'e ami fó tiha ona obat penenang, ai-moruk ne'ebé bá para atu menenangkan sira, ne'ebé bá sei la akontese buat ida. Entaun, ami bá iha ne'ebá, konsege na'in hira, ami vizita hotu kedas. Ami vizita hotu kedas sira ida por ida, entaun bá iha ne'ebá bá hetan ita-nia inan-feto ida ne'ebé mak hetan moras bibi-matan, epilepsi. Ami foin tama de'it bá, nia sente kontente tebes. Nia sente katak nia feto maluk sira, iha nia feto maluk sira ne'ebé mak bele mai atu vizita nia. Ne'ebé nia hakuak ami, entaun iha ne'ebá ami mós sei fó hamutuk. Ya, ida-ne'e, ya, ikus nian ami, atividade ami-nian ba iha Hospital Guido Valadares, remata husi ami atividade asaun karidade, ami entrega sasán hotu, ami sei foto hamutuk ho diretór Hospital Nasionál Guido Valadares nian, remata ida-ne'e hotu, ami mós fila mai iha komandu, ida-idak fila ona ba uma, ba haree ida-idak nia servisu. Entaun, ida-ne'e mak aprezenta husi ha'u dala, ha'u husu deskulpa dala ruma ha'u ko'alia barak liu. Maibé ida-ne'e foin mak primeira vez ami espoza sira halimar, halimar malu. No mós foin primeira vez ami hala'o, ami harii ami-nia asosiasaun. Ne'ebé presiza ha'u ko'alia barak iha ne'e atu fó korajen, fó motiva ba espoza sira atu bele hala'o ita-nia asosiasaun ida-ne'e ba oin. Labele ba kotuk ona. Agora ida-ne'e atu di'ak ka aat ita bá de'it, la'o de'it bá. Tanba ita fiar katak iha ita-nia kotuk ne'e iha. Ita-nia kotuk ne'e maka'as hela. Sira tuba hela mai sira kotuk ne'ebé ita bá de'it. Ita bá, sira mós monu hotu. Ne'ebé bá de'it. Ha'u dala ruma komandante sira bá be, hasoru espoza sira, kala pasiénsia, amai de'it ona. Sala sira ida bá mak han. Ne'ebé espoza sira dala ruma to'o tiha kalan mós komandante sira bá tuur hein de'it. Tuur hein, dala ruma la tuur tan iha kadeira, bá tuur hein iha rai hodi hein espoza sira packing sasán sira. Entaun, di'ak, ida-ne'e mak ha'u-nia aprezentasaun kona-ba ASPNTL nian, ha'u fiar katak ASPNTL nia sei la monu. Ha'u fiar katak ASPNTL sei lori espoza sira ho nia vizaun, misaun ne'ebé mak ami harii ona. Sei ba oin, wainhira ha'u ho segundu espoza nian knaar hanesan prezidente ASPNTL tinan tolu remata, husu ba espoza sira kontinua nafatin. Labele hapara ASPNTL. Ami na'in-rua harii, karik tuirmai ida ne'ebé mak di'ak kontinua, ida ne'ebé mak la di'ak ita-boot sira hadi'a de'it. Ida-ne'e mak ha'u-nia aprezentasaun. Ha'u hato'o obrigada barak. Di'ak, obrigada barak ba mana boot primeiru ne'ebé mak fó ona liafuan la badak, maibé liafuan naruk, maibé ita rona ne'e kapás no murak tebes. Obrigada barak. Di'ak, estrutura ASPNTL hein momentu ida-ne'e, iha tempu balu nia laran, hodi bele realiza espoza hotu nia hamutuk, hodi konversa hamutuk, hatutan liafuan, hamnasa hamutuk, kaer liman metin, akompaña ita-nia kaben, hodi hala'o servisu PNTL nian ba susesu. No mós keta haluha halo susesu mós ita-nia ASPNTL. Basa liman ba ita hotu. Di'ak, dala ida tan, obrigada barak ba komandante sira ne'ebé mak husi distritu ou munisípiu, ne'e mak fó tempu bele lori mana sira mai iha ne'e, dala ida tan, ami-nia obrigada barak. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha foto hamutuk, iha foto hamutuk ida-ne'e ne'e, ita hotu bele haree hamutuk, karik ami estrutura ASPNTL nia hanoin se bele iha oin ne'e para ita bele, sin, ne'e para ita bele hamutuk hotu, artinya ita ninia be oin bele sai hotu. Se mai oin ha'u hanoin kloot nunka. Mana boot, mana boot primeiru, deskulpa. Iha ne'ebé mak di'ak ka hotu. Sin, sin. Oke, di'ak, obrigadu barak. Ha'u mós tenke iha ne'ebá, se lae ha'u la sai. Ida, rua, tolu. Ida, rua, tolu. Ita muda fali pozisi, iha oin nia background nia kotuk. La ba iha estrutura, espoza sira bele ba uluk iha. Iya. Iya, deh. Konvida espoza sira hotu. Farda sira bele. Mana? Estrutura sira bele. Estrutura, naran sira bele iha leten. Depois restu.